Yo, what's up, teman-teman? Intro. Yo, on my grind all day, gonna make a million sun that someday. You know I'm in the building when I write this way. Put me in the pound when I bite this game. Bitch, I'm an animal. Eating these rappers, I swear I'm a cannibal. About to fulfill all my dreams, I'm a fiend. I've been plotting and scheming, this shit is obscene. I rise on fleek, what in the... Okay. Baru saja saya dapat notifikasi dari channelnya Richard Hirusa. Jadi saya mau mengreaction lagunya yang baru keluar karena saya baru dapat notifikasi yang berjudul di sini Game Richard featuring dengan XHK. Musik video. Sempat kemarin saya melihat XHK juga pernah featuring dengan Sony Black yang membuat lagu cukup dua. Beliau juga pernah menghilang ya, kakak XHK ini ya. Sekarang muncul featuring dengan Richard yang berjudul Game. Oke, kita react sama-sama. Kira-kira judul game atau permainan? Main. Subscribe dulu teman-teman yang baru hadir, subscribe. Kita lihat lagunya mereka berdua ini kira-kira seperti apa, kita react sama-sama ya. Oke, rapor sih musik. Ada tato ya, tato. Richard Yerusa, Fit XHK, Cam. Like someone for them. Main-main in the game, kasih pica dalam camp. Tembak, papa. Kalau saya tidak salah ada lagunya Big Knowing yang seperti ini juga ya. Tembak, papa. Oh. Tinggal di belakang karena kita striker. Eh, sick. Main bola kapan ya? Game tuh. So fresh, masih cool dalam game jam stress. Orang-orang gila malah sini jam press. Dua masih enak, injak jam first. Game ini masih tong punya pemain utama yang bukan acara. Serius dalam cerita yang ada di sana dan bukan wacana. Kill the shit. Itu yang berdiri tolong kamu shit. Kill the shit. Itu yang berdiri tolong kamu shit. Fakting omongan di sana di sini karena tong masih berdiri. Tinggi cerita tapi dalam game aja dorang masih mau pakiri. Ini cerita tetapi dalam game dorang masih bakiri. Lagu ini untuk orang-orang yang bakiri ya dalam suatu permainan. Main in the game, kasih pica dalam game. Aku naik dalam game, jadi perampok di game. Main in the game. Saya paling suka kalau XHK ini dia punya lirik itu semuanya ada Inggris-Inggrisnya gitu. Jadi kita yang reaction juga kita kadang hilang jalan juga ya. Artinya kita kurang memahami apa yang dia bicarakan ini ya. Tetapi sangat keren, saya sedikit-sedikit pahami juga sesuai dengan judul lagu ini ya. Oke, lanjut. Ice more than good, feel of treasure, swear to God. Believe it if you ain't believing what
tatunya. Orang-orang bilang papi-papi bikin ade-ade lagi. Gaya ini, gaya itu. Kaget tapi happy. Sub that fucking shit right now. What's going on here, bro? I know what's going on here. I know. Saya tidak. I'm done rapping. I'm done, man. I'm done. Like, give me the beat, bro. My mind in the game. Kasih pica dalam game. Aku naik dalam game. Jadi perang di game. Main-main the game, kasih pica dalam game. Ini lagu ini dibuat untuk orang-orang yang mengira ya, atau dalam suatu permainan itu mereka sangat mengiri dengan permainan-permainan yang ada. Hingga dibuat lagu-lagu ini untuk orang-orang yang mengiri-mengiri itu. Main-main the game, tembak. Ini lagu ini kalau saya bandingkan itu persamaannya seperti kita bermain game ya, game PUBG. Ada tembak, papa-papa itu. Kalau orang-orang main game PUBG atau Mobile Legend ya, bukan Mobile Legend, Free Fire. itu ada tembak-tembak itu tuh. Tapi bukan seperti itu. Artinya ini dalam suatu permainan hip hop flow dan segala macam itu mereka masih main-main dalam suatu game permainan gitu ya. Ada orang-orang yang mengiri di sini sehingga dibuat lagu ini. Itulah hip hop, kita harus menceritakan kecurahan hati kita atau realitas kita seperti apa, itu kita ceritakan lewat karya, teman-teman. Itu yang saya sudah pernah bilang di video-video saya sebelumnya ya. Kalau ada yang tidak suka ya diri saja, dibicarakan aja. Ini salah, ini tidak baik, ini menyindir saya. Saya buat lagu untuk menyindir balik gitu ya. Tetapi dalam suatu game, suatu permainan itu tidak boleh ada kata iri-iri. Tidak boleh kita iri-iri ya. Ini namanya karya seseorang. Oke teman-teman, itu yang bisa saya jelaskan sesuai dengan pendapat saya dengan tentang lagu ini ya teman-teman. Kalau saya salah, saya mohon maaf ya, karena saya nge-reaction itu yang saya tangkap dari lagu ini. Yang tadi saya sudah bilang dari awal, XHK ini juga pernah featuring dengan Sony Black itu untuk mendis Jackson Sera karena pukul borongnya. Jadi mereka membuat lagu Cukup Dua Saja. Itu lagu Cukup Dua Saja itu saya mengenal XHK di situ. Keren, dia punya flow, apalagi dia punya speed itu, XHK punya speed, artinya dia punya kata bahasa itu saya kurang memahami karena ada berbagai macam kayak seperti kurang jelas gitu, tetapi saya paham dia punya lirik, artinya dia punya flow. Oke, sampai ketemu lagi di video react kita selanjutnya. Saya Al Willis, salam anak kos.